wa ing ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Tơlơi ră ruai ră anai kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ dŏ rŭng, dŏ ur krao, dŏ čŏk hia. Yua anŭn kâo kiăng tơña kơ anai, yua hơget ană ƀôn sang ta ñu thâo mơ̆ kơ tơlơi arăng ngă sat, ñu ƀuh mơ̆ kơ tơlơi arăng čăm ƀing mă lŏn ala ană ƀôn sang Dega ta. Pơ ta pơhiăp đĭ, ta lĕ đĭ ñu hil, ñu ƀuh kơ ta dơ̆ng. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ñu, tui ih ƀuh lĕ? Snăn kâo tui lĕ si kâo ƀuh anŭn Yuăn pia anŭn tham sống sợ chết. Ñu huĭ kơ djai. Ƀiădah anŭn si ngă tơlơi anŭn ăt djai lui kơ djai mơh. Tơlơi ñu anŭn sĕ si ñu dŏng mgang kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anŭn anai kơnuk kơna Cộng sản ñu lĕ si ñu lĕ. Ñu lĕ drei anŭn chống phá ñu. Ƀiădah djơ̆ ôh, drei ôh chống phá ñu. Chính anăk Dega drei dŏ tĭng kơ Yuăn chống phá. Anăk Dega drei huĭ mơ̆ lŏn čar. Huĭ anăk Dega drei đĭ kơ prŏng. Snăn kâo ƀuh. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh mơ̆ kơ tơlơi abih bang bruă ană ƀôn sang ta, tơlơi ta ƀuh anŭn ñu kiăng kơ rơngai đôč, anai yơh. Ƀu kiăng ngă, ƀu ta ngă, ayŏng ƀôn sang ta hmư̆ arăng lĕ kẻ xấu, kẻ xấu tui, hmư̆ arăng lĕ khủng bố, ñu khủng bố tui. Tui blan hlâo dih ƀuh laih, tui ih mŭt dih. Ƀĭt hră chính phủ Hoa Kỳ, chính phủ Hà Nội. Kiăng kơ mă bruă tơdah ñu ƀu tui gưt ôh tơlơi phiăn. Dŏ kơ pĭ kơ pet, ta či plĕ bom yơh lĕ. Blah yơh Hà Nội. Yơh, snăn yơh, drei ƀuh laih hră, drei hmâo laih, lu gơ̆ laih drei hưn tah. Yua dah ih mŭt ñu čih mơit laih. Kơ ñu pia đại sứ quán Việt Nam mơ̆ tơnŏk tơ Hoa Kỳ, ñu mơit kơ nao kơ Phạm Minh Chính. Ñu tôm blŭ glê hlăm ayŏng adơi drei anŭn ñu mơit mơh, ti Nguyễn Phú Trọng lô ñu mơit mơh. Ñu mơit mơh Nguyễn Xuân Phúc, ñu mơit mơh. Ti Phạm, ñu pia Minh Chính mrâo anai đôč ñu anŭn, sĕ si anŭn, Khải anŭn ah. Phạm Minh Khải. Lĕ Nông Đức Mạnh ñu mơit mơh. Snăn jih jang bruă anŭn ñu mơit, čang brei kơnuk kơna Việt Nam thâo, čang wĭt kơnuk kơna wĭt hĕ, sĕ si vĩ tuyến 17, rŭt jih. Tơdah ñu laĭ čang, čang kơ mtŏh pơphao kơtuang sĕ si anŭn. Ñu laĭ laih, ƀu wĭt ôh, srăng ñu pia đối mặt. Đối diện, đối mặt yơh. Tơlơi kơ blah ngă yơh. Srăng tui si Yuăn ñu ƀu huĭ ôh blah ngă. Yua dah ñu ƀu huĭ ôh. Ñu mă anăk Dega drei đơ đa. Ih ƀuh mơ̆n anai hĭn. Ƀiă đơ đa ñu ôh. Ƀuh mơ̆n anai hĭn. Ñu mă anăk Dega drei ngă kơnuă ñu msĕ si hrơi 14 mlan 3 thŭn 2024 mdih anŭn. Y Lương. Dua ñu Rơlan Lâm. Rai ti Thái Lan. Thái Lan anai. Rơlan Lâm hing ang ngă ang yơh lĕ kâo khua prŏng. Ƀiădah khua prŏng mơ̆ hmâo ba tơlơi tŭ dưn ƀôn sang ôh. Snăn mơ̆ hmâo pô bình luận kâo ñu laĭ tơ̆n. Ñu laĭ đăp ênang laih, anăk Dega drei, Jrai drei, ti ala čar Việt Nam, ih đăm bi rŭng ôh. Hmâo lĕ đăp ênang ôh. Ukraina anai lĕ đăp ênang anai. Phung Israel lĕ đăp ênang, ƀiădah si ngă. Tuh mơ̆. Heo reo rit, mông đih pĭt mlăt mlam ƀu thâo krăl ôh. Ñu pia anŭn tổng thống Palestine, tổng thống dŏ kơ dŏ Nga anŭn. Ñu nao phát động ñu pia anŭn chiến dịch đặc biệt năm nah ƀuh mơ̆. Truh kơ anai tŭm čang truh 3 thŭn laih. 3 thŭn laih. Anŭn. Snăn đăp ênang, đăp ênang mơ̆ hmâo đăp ênang ôh ayŏng amai adơi. Drei lĕ đăp ênang. Ti ñu pia anŭn cửa khẩu biên giới, či Nội Bài Trung Quốc, hăng Việt Nam anŭn, ñu hmâo tơlơi rŭng răng mơ̆ ai. Yơh Philippin, ñu pia anŭn, ti anŏ Lào hmâo mơ̆, hăng Campuchia hmâo mơ̆. Đăp ênang ôh, mơ̆ng truh tơlơi blah ngă ih ƀuh yơh. Anŭn kah ñu thâo. Anŭn ih ƀuh yơh. Snăn hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu čih hlăm bruă, ñu pia khua pô mtô, hlăm hră kơ đaŏ, ñu čih kơdrêč 6 êlan 2. Sĭt ñu čih. Aê Diê brei sa čô mơnuih anŭn, tơlơi mdrŏng sah, tơl mơ̆ kơƀah sa mta mơnơ̆ng ôh. Ƀiădah Aê Diê ƀu brei ôh ñu yua ngăn anŭn brei sa čô kơi tuê yua, pô mkăn yua. Drei ƀu thâo ôh rơnŭk anai, ƀuh mơ̆. Msĕ si Ukraine anai. Ti anŏ Palestine anai. Yơh mơ̆. Ñu ngăn drăp ñu hàng tỷ đô ñu pia. Triệu phú. Si ngă ñu đuaĭ hĭ anai, đuaĭ. Či hmâo yua. Či hmâo yua, pô mkăn mă. Ih dŏ anŭn ñu pia anŭn, tổng thống Nga anŭn dŏ, Putin. Putin anŭn. Ñu đơ ƀing tỷ phú ñu dưm prăk anai dih anŭn arăng thâo mă či ƀuh mơ̆ dih. Arăng ƀuh mă. Snăn mơ̆ tơlơi anai mơ̆ đăp ênang, đăp ênang mơ̆ đăp ênang. Brei kơnuk kơna ñu cộng sản ñu xây dựng ƀiă. Ñu pia êlan Hồ Chí Minh đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột. Hlăm anŭn ñu đầu tư 1.500 tỷ, laih anŭn ñu pia anŭn phát sinh truh 1.800 tỷ, chênh lệch gần 1 kilômet. Hlăm anŭn anăk Dega drei lŏn lam ham drei pơk sang drei thâo, tơlơi thâo dŭm hecta ôh. Brei ñu ngă, hrơi drei wĭt mă wĭt đơ nuih. Yơh laih. Sa tơlơi yôm ta ƀuh abih bang tơdah ñu anŭn anai. Tui dŏ kâo dŏ jrôk lian kâo dŏ pơmĭn lĕ anai, ană ƀôn sang ta lĕ jrôk lian dŏ đing dŏ hmư̆ Yuan ñu thâo mơ̆ ñu ƀuh mơ̆. Yua hiư̆m pă lĕ abih bang bruă kơ tơlơi truh kơ ñu lĕ ñu ƀu hil, ñu ƀu nač ôh. Tăp năng lĕ tui hiăp Yuan. Laih dơ̆ng tăp năng hă anai lĕ đuaĭ pơ Thái anai laih. Ƀuh lĕ arăng dŏ tŭ juă ñu tơčăm piêng đuaĭ truh pơ Thái, đuaĭ glĕ dơ̆ng hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ñu anŭn. Snei drei ƀuh, kâo ƀuh kâo hŏ. Ƀuôn sang drei anăn pô nik ñu msĕ si anei hĭn, ti čar Mi, ti Thái Lan, drei jang đấu tranh ñu pia anăn kơ klei êngiê klei đăo. Leh anăn ñu pia tự do tôn giáo, ƀĕ tự do nhân quyền. Ƀiădah drei dôk ti gŭ klei phiăn knŭk kna cộng sản, knŭk kna cộng sản ñu tơm juă mơh. Ñu lãnh đạo mơh. Klei anăn ñu amâo mâo yuôm ôh tui kâo. Tui si ih mŭt lač anăn drei čiăng khul hjăn. Ñu pia anăn tự trị và độc lập. Snăn kơh amâo mâo Yuăn ôh, snăn anak Đêga drei huĭ kơ Yuăn. Ƀu khĭn pơdah tự trị anei, ly khai anei, độc lập anei. Drei đang độc lập. Snăn anei Yuăn anei hĭn anak Đêga drei dôk ti ala čar Việt Nam anei huĭ hyưt wăt kơ dôk ti ala Thái Lan samơ̆ huĭ kơ huĭ. Kơ Yuăn tơjuă ngă sat, čăm ƀing theng kơnua, amĭ ama, dŭn ai thâo dô, kă kơ̆ng kơ jih, kă kơ̆ng nian jih, čăm. Truh anăn snăn mơh, yua dah anak Đêga drei amâo mâo klei hriăm ôh. Snăn amâo mâo klei găn ôh, snăn ñu huĭ djŏ yơh. Pơ anăn ñu hmư̆ asăp Yuăn pia anăn, amâo mâo hriăm hră mơar Đê pia anăn. Pơ Y Lâm anei, tơm hriăm hră mơar mơ̆n anăn. Giáo sư tiến sĩ ñu pia Tương Rơlan Lâm, giám đốc công an tỉnh Gia Lai. Ƀiădah anăn, si ngă, mluk. Ñu nhồi sọ čih yơh. Yuăn pia anăn, ngu dân, nhồi sọ, ngu dân, ngu thần. Khó đào tạo. Ñu mă bruă kơ arăng yơh. Ñu lĕ djŏ mơh, ƀuh mơh. Soh ñu lĕ djŏ mơh. Arăng mă lŏn ta, arăng čăm djuai ana ta, djŏ mơh ñu lĕ. Djŏ, djŏ, djŏ. Ih ƀuh mơh, msĕ si mrâo anei Y Thanh pŏk mă anăn. Dŏ kơ klei ra tòa, kơ klei ƀuôn sang lĕ koh kơphê, kơ kơsu anăn. Ñu lĕ phá hoại, ñu pia anăn hoa màu. Djŏ hoa màu jing ñu pia hoa màu anăn, anak Đêga drei đôč. Yua dah Đêga drei ƀu brei pĕ kơphê gơ̆ ăl yơh, ti anăn koh yơh. Ñu mă lợi dụng lĕ anăn ñu krư̆. Snăn ñu lĕ anăn, theo bọn xấu ñu lĕ ƀuh mơh. Nhà nước đảng ñu lĕ anăn chống nhà nước đảng, thế chống nhà đảng chống drei ƀuh mơh. Snăn drei ƀuh. Yuăn msĕ anăn yơh ta ƀuh tui, Yuăn lĕ ta chống phun kơphê ñu, ƀôdah kơ công ty ñu. Ñu lĕ phá tài sản của nhà nước. Pơ ƀing Yuăn ñu lĕ čŏk kơphê, ta čŏk drei hma, ta čŏk sang, ta čŏk hma, ta ñu hiư̆m pă lĕ anăn ñu ƀu phat kơđi ñu lăng ƀuh lĕ tơm tŭ ôh lĕ. Yuăn ñu mă bruă anăn lợi ích kơ ƀuôn sang ñu. Mơ̆ lĕ, mơ̆ kơ Yuăn lĕ, một ông làm quan cả họ được nhờ. Anăn mơ̆ toàn là chân tay ñu mơ̆ng. Toàn là dòng họ ñu mơ̆ng. Toàn là nội bộ ñu mơ̆ng. Snăn ñu bao che. Pơ anak Đêga drei một ông làm quan anăn chưa chắc cả họ được nhờ. Snăn lăn lăm anei. Anak Đêga drei anăn. Pơ ñu dŏng anak Đêga, dŏng Yuăn. Dŏng Yuăn mă bruă kơ Yuăn jing. Mă bruă kơ Yuăn. Tơjuă anak Đêga drei, quyền mă quyền lợi kơ Yuăn. Ñu lĕ thâo mĭn. Mluk. Ê, Yuăn dưm ñu, ñu pia Tương Rơlan Lâm, mơdah giám đốc công an tỉnh Gia Lai, mơdah msĕ si Y Lương. Anei anăn. Si ngă, trung úy hay là trung tá ñu. Ñu đối ngoại, đối nội. Ƀiădah anăn msĕ si arăng pia anăn, bù nhìn đôč. Ngă quyền lực čang brei drei kơthưn đôč, nhưng mà không có lợi ích cho dân, dân tộc. Anak Đêga drei. Snăn. Yua anăn ta ƀuh lu yơh ană ƀuôn sang ta, anăn ta hmư̆ lĕ ngă khua, ngă khua ta mĭn thâo khăp ană ƀuôn sang ta lĕ. Thâo tơlơi ngă khua mĕt wa. Kơnơ̆ng ngă khua pơ kơ Yuăn, ngă khua kơ prăk. Tui ih mŭt ih ruai ruai ta ƀuh, ta ƀuh leh, ta kâo mâo pơdah đĕ mơ̆ jing hrơi anei. Lu mnuih thâo khăp ƀuôn sang. Lu mnuih thâo khăp ngă khua. Săm khăp ană khăp kơ prăk, ngă kơ prăk jing. Dŏ pơ Việt Nam dih ngă bruă kơ prăk mơh, tơbiă pơ Mi ngă bruă kơ prăk mơh, ri pơ Thái dih ngă bruă kơ prăk mơh. Săm bah ñu lĕ khăp đĭ lŏn čar ñu lĕ. Trôm hră Aê Diê čih leh, hlăm kơdrêč Yôhan kơdrêč 10, êlan 13. Arăng ngă sat kơ phung đăo ñu đuaĭ hĕ, yua dah ñu mă bruă anăn ñu kiă kriê anăn čang kơ prăk đôč. Yua anăn kâo chia sẻ lơ anăn chủ đề là tất cả con cái trên thế giới này, công chức trên thế giới này đều bị ma quỷ tấn công và theo dõi và tấn công. Sĭt ngă, kâo dựa vào hlăm Kinh Thánh Hêbrơ đoạn 5 câu 8. Yua dah anăn msĕ si drei ƀuh anăn ñu tấn công bằng prăk mah ñu mua chuộc. Anak Đêga drei, anak Đêga drei thiếu thốn, msĕ si phung mluk lĕ ôh. Msĕ si thâo sang, msĕ si đa lăn lăm anăn mơ̆. Ñu đĭ tuh ti glông yơh, ñu mă bruă prŏng yơh. Ñu ƀuh ñu thâo lịch sử hĕ, lŏn anak Đêga drei. Anăn yơh. Ñu thâo klă yơh, ƀiădah sĭt ñu ngă. Ñu ngă kơ gia đình ñu đôč, ñu lĕ tiếng tăm ñu lĕ anăn ñu ngă bruă ƀuôn sang, nhưng thực tế ñu ngă bruă gia đình ñu. Anăn lăng gia đình ñu dih mâo, dâo mâo, prăk mâo, sang mâo, pơk mâo. Yơh mơ̆. Msĕ si ê kai Yuăn ñu pia anăn, ê kai anăn, arăng mă krư̆ ñu dih anăn, pơdah anăn ñu. Thái hă? Yuăn Quốc hội, Quốc hội anăn. Quốc hội Lưu Bình Nhưỡng hă? Lưu Bình Nhưỡng anăn ñu lĕ lợi dụng chức vụ và quyền hạn, xem tài sản người khác là chiến lợi phẩm của mình. Ñu pia anăn lợi dụng đôč. Pô anai đĭ tham ô, pô đĭ tham nhũng ih lăng lĕ, lŏn, ñu mâo tlâo gưl, ñu pia Việt Nam, ñu pia anăn kơ hối lộ. Thứ nhất, ñu pia anăn Phúc Sơn. Ñu pia anŭn công ty ñu bất động sản Phúc Sơn, hlăm anŭn 4.000 tỷ. Hlăm anŭn 4.000 tỷ ñu đầu tư. Ƀiădah anai ñu bán, ñu ƀơ̆ng lĕ 400 tỷ. Laih anŭn ñu pia anŭn chuyến bay giải cứu, tŭm mơ̆, Phạm Trung Kiên ƀơ̆ng tŭm. Tŭm anŭn ih ƀuh mơ̆. Laih anŭn ƀing ñu lĕ 54 bị cáo. Laih anŭn hlăm anŭn ñu pia nâng giá kơ Tết Covid anŭn, msĕ si anŭn Chu Ngọc Anh, nguyên chủ tịch Hà Nội. Laih anŭn Nguyễn Thanh Long, nguyên Bộ Y tế, ƀuh mơ̆. Lợi dụng chức vụ mơ̆ng tơ mơ̆, ƀuôn sang tơ ƀuh. Ih ƀuh mơ̆. Mơ̆ giúp đỡ ƀuôn sang, thiếu thốn ñu pia. Ñu lĕ thiếu thốn ñu pia anŭn thiết bị, ñu chăm sóc thiết bị, các loại thiết bị để chăm sóc bệnh tật ñu lĕ. Ƀuh dân, ñu tơdah nâng kơ ñu lợi dụng thời cơ ứng biến ƀuh mơ̆. Snăn dih ƀuh mơ̆ mơ̆ đăm tin tưởng ôh anai hĭn, drei mơ̆ mơ̆ tin tưởng săm ta kơ kơnuk kơna cộng sản ôh. Ih dlăng ih pô. Lŏn ala hmam dih ih čih laih. Kơnơ̆ng anai hĭn drei kơ ngŭ. Nao ƀăng djai, drei mơ̆ mơ̆ djai ôh. Mơ̆ tơlơi hơdip yơh. Snăn jăm lĕ. Anŭn bơni abih bang mĕt wa ƀuôn sang lĕ bơni ih, ih mơ̆ mơdah kơ ană ƀuôn sang sem dlăng. Anŭn mơ̆ng anai pơanăp dơ̆ng kơ ayŏng adơi kơmơi ƀut ƀat pul mơi dŏ mă bruă anai mơdah grăp hrơi mông kơ Jrai New Free kiăng ană ƀuôn sang sem dlăng. Bơni ƀuôn sang khăp ih.